Okay, Freunde, habe die Ehre. Weiter geht's bei The Sims 3. Ja, pass auf. Wie schaut's denn aus im bayerischen Chaos? Oh. Da is scheinbar irgendwas zu Bruch gegangen. Wie schaut's denn aus? Was is denn hier? Die Dusche? Dusche, ja. Ja, pass auf, Fräulein Philomena. Die geht jetzt mal pennen. Der Quicknick, der pennt. Der Jupp 45, wo is denn der? Ach so, der steht da draußen. Ja, der kann doch. Na, kann er nix. Reparieren kann er nix, die dumme Sau. Ja gut, ruf en Handwerker. Das Bredel pennt da. Und zwar da unten. Noch eine Stund, ja gut. Passt schon. Der Lucky. Wo tut denn der? Der geht immer noch in die Schul, gell? Moment noch. Wobei, die Leistung hängt im Keller. Philomena. Die is immer noch Diskussionsleiterin. Ins Wellness-Center gehen. Gehn mer. Ja, Mann, wo treibt er denn? Und für den muss ich mir noch a Art Bett kaufen, gell? Da gibt's doch die Ladestation. So, was is denn da los? Der böse Herr Zwerg, wo treibt denn der? Außer böse sei. Scheiße, der Blechhiwi kann gar nix. Außer meckern. So schön. Wart einmal, der Lucky. Der kann da gleich mal. Duschen kann er nix. Geht da unten. Da geht noch. Ja, bitte auf meine Reste. Die Hotdogs. Geht schon noch. So, komm her. Da meckern alle. Aber ich wollt ja, wart einmal. Eine Ladestation für den Blechhiwi. Und die gibt's normalerweise da drinnen. Hätt ich gemeint. Die Ladestation Nexus 9. Und die nehmen mer. In Rot. Nimm die da. Für 710, ja gut, wir haben's. Wo stehen die hin? Da hinten ins Eck. Nicht gut, oder? Mann, schaut beschissen aus. Die pflanz ich einfach da hin. Auch nicht, oder? Oder bei ihm ins Zimmer schön. Da is Platz. Da hin, seht das. Da stört's keinen. Ja, pass auf, Jupp 45. Mach mal Lohner. Die Eigentümerschaft festlegen. Ja, Mann, lad die auf. So, siebenmal drum, oder wie? Das hab ich die Bad ausgeflutet. Der Quicknick hat eine Pisslaune schon. Um Gottes Willen. So, jetzt hammer. Was hammer denn? Dienstag. Wie schaut's denn aus? Machst du Brotzeit? Schon, oder? Sie schlechte. Was tun Sie? Das Internet durchsuchen. Das Outfit. Weiterschreiben. Zefix, die meckert. Wo treibt denn sie? Fernsehen. Lernt die was dabei, oder wie? Also, wieder is 12. Ja, die kannt die jetzt, was kannt die mache? Räum das weg. So, draußen schaut's schon relativ winterlich aus. Wie schaut's denn aus mit der Jahreszeit? Ach so, wir haben schon Winter. Hey, der Quicknick. So, dann kommt sie daher, trampelt, und sie trampelt jetzt direkt ins Bett. Da is einmal alles. Wie schaut's denn aus? Der könnte dann da schnell mal wischen. Wenn er schon unterwegs is. So, pass auf, der war ja beruflich ein Sittenpolizist. Hey, Mittwoch hat er frei. Kann das sei? Der Schneeflockentag. Gemein soll nix sein, nicht schon wieder. Ja, Mann, was is denn los? Wer heult? Der Quicknick? Nanga, Dushtidi, Gronk, Nuko, Nash. So, sie meckert dauernd. Der möcht die Verbrecherkarriere einschlagen. Immer noch. 15 Tage bis zur Alterung. Dann wird er Senior. Ja, pass auf, der möcht ein Elixier. Da, wen schickt man jetzt? Da hinten, wo war denn das? Herbstfest, immer noch. Das is im Winter. Aha, da gibt's keinen Winter. Die Elixiere, die haben wir noch da hinten gehabt. Schicken um. Dann hat er was zum Tun. Okay, Mona, da sind wir. Der Finkel, natürlich, wer sonst? Alchemie recherchieren. Ja, das is gut. Schau mal noch. Da kann er Edelsteine schleifen. Aha, das is ja. Lama benennen. Da könnt er rumbasteln. Na, ma nik. Kann ich aa nik. So, da brennt die Kerzen. Vielleicht bald das ganze Haus. Und der Finkel verscherbelt die Elixiere. Was hat er gemacht? Also. Alchemie Level 1. Nee, Mann. Ich möcht eikaufen. Devni Paju to Pavlogan, Ner Vizobudu, Izwazu Pabago. Redishe. Miwa. Gargo. So, da hat er jetzt. Was hat er denn da? Scheinwerferpilze. Gesund und kugelrund. Um Gewicht zuzulegen. Oh Gott. Wobei. Ich probier's mal aus. Da kriegt er einen Energiekick. Jungbrunnen. Ein Wunscherfüllungsserum. Vampirbiss. Oh Gott, bloß nik. Und dann nemm ich noch. Rezeptbuch für große Erleuchtung. Probieren wir aus. Elixier trinken. Schauen wir mal. Oh Gott, schön. So, zugenommen. In null Komma nix. Schlagen, ja, um Gottes Willen, schön. Jetzt schlagt er den Finkel zusammen. Gorkel. Typisch, der Quicknick. Gewalttäter. Miwakawa Ziegel Zakabadig, huh? Nein, Mann, hör auf. Der fangt mit jedem einen Streit an. Eine Phiole voll Freude. Mach mal. Jetzt wird der Quicknick zum Giftmischer. Ja, so, wer ist das da? Das Weltraumauto. Wem gehört das? So, jetzt banscht du da die Suppen zusammen. Hey, da ist er. Jetzt schneibt's. Da draußen greien die Winterkäfer rum. Selbstverständlich. So, wie schaut da aus? Der böse Herr Zwerg, steht da dort. Hey, der Alois. Trainiert schon wieder fleißig. Sie schaut die Mauer an und träumt von den Gespenstern. Und der Lucky, der kennt dann. Merkmalchips. Wart emal. Da brauch ich, was brauch ich denn da? Angler. Scheiße. Brauch en Putzroboter. Im Wind im Meer schwimmen. Ja, das is aa noch. Pass uff, die Schaltbilder. Scheiße, die kann ich noch net. Die prima Putzkraft. Scheiße, geht noch net. So, wie schaut denn aus? Wer hupt denn da? Uff jeden Fall die Fahrgemeinschaft für die Brigitte. Der Quicknick, also, der is schon unterwegs. Ja, alles, wie schaut denn aus? Jetzt erreicht er bald en Level Nummer 9, gell? Schau mal, das is ja Hupen. Koch-Merkmalchip.